Athiani FM. Tũitiana na asu, syana ilĩ kuma Kangundo na Matungulu kũya kaunti ya Masaku nĩsyaumya wĩtano kwa andũ ma ngoo sya ũlau maitetheesye kũkwata viisi wa kũenda sekondalĩ ĩtina wa kwĩthwa ineke mũtiani wa KCPE mwakanĩ mũvĩtu. Isaac Mutuota anasomea sukulunĩ wa Nguluni Educational Center, vala ũnakwatie makisi 398, na etĩtwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa imwana wa Kakamega, ĩndĩ kumanwa na ũkyana kwĩthwa ate na mũũngamĩi, nde na ũtonyi wa kũenda sekondalĩ. Kavindanĩ kaa, amanyĩw'a angĩ maminie kũenda na mambĩĩa masomo moo. Mi naitwa Isaac Mutuota and nilisomea Nguluni Countryside Educational Center and nilipata 398 through the hard work because sikuwa najua mtu mwingine anaweza nisaidia except for a well wisher mwenye alinisaidia mpaka hapo. Yeah, I have a mother but she left me when I was around 2 years old. That is 2006, and since then I've never seen her except for a day that when my elder brother died, ndio nilienda kumuona. Then that is the only day that I saw her. If I can get the chance kwenda hiyo shule yenye niliitwa, I could make up my best to improve our country, Kenya, for it is only through your support that I can make it. Nake Faith Wangui Nyambura, ũla ũnasomaa na Isaac sukulunĩ ũsu wa Nguluni Countryside Educational Center, nake ena makisi 378, etĩtwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ndalani, ĩndĩ kumanwa na kwĩthwa nĩ mwana ndiwa, nde na ũtonyi wa kũambĩĩa masomo make ma sekondalĩ. I'm Faith Wangui Nyambura. Nilikuwa nasomea Nguluni Countryside Educational Center, nikapata 378 marks, na natekiwa care na my guardian, sijui mahali anatoa school fees, na nimeitwa Ndalani High School where I wish to go, niendelee na masomo and achieve my dream of being a doctor in future. Sina wazazi, walikufa nikiwa class 2. Sahii shida ni kuwa hana uwezo wa kunipeleka high school, hana pesa. Naomba nisaidiwe ili niweze kuendelea na masomo yangu. Nake ovisa wa syana isionĩ isu sya Nguluni na Kangundo, George Mwanza Maluila, nĩwaweta syana isu syĩna ũtonyi mũnene wa kũvikĩa ndoto syoo, ĩndĩ no nginya kwĩthwe na, ĩndĩ umya wĩtano kwa andũ ma ngoo sya ũlau meyumĩlye kũitetheesya kũkwata kĩsomo kya sekondalĩ. Nĩnĩthĩiwe na kana kamwe kuma Mbilinĩ katũĩte kaisomethw'a nĩ well wishers kwa masyĩtwa ketawa Isaac Mutuota. Kana kala kethĩĩtwe na well wishers for the last 8 years. Mũsyai wa kana kau e o thayũ wa mũndũ mũka, na tĩw'a aiwetelwa Western, no tĩimwĩsĩ. Na kana kaa nĩkasomie na kascore marks 398 marks, of which kana kaa kaya report school even today. Na twĩkũlasya well wishers, leaders of Kangundo and all in Kenya, mũsisye tũsitetheesye syana ii iripoti sukulu kũla syosetwe na mayona ndoto yoo nĩyatimizwa. Na on top nĩũnasomaa na kelĩtu kangĩ kwa masyĩtwa ketawa Faith Nyambura, of which manasomaa kĩlasi o kĩmwe na mafacĩte problem ĩmwe, mayaona way forward ona malika sukulu. Nako kescoite marks 378 marks, na today this nĩkũlasya well wishers ma kĩsio kya Kangundo, Matungulu na the entire county of Machakos na the whole country. Tũsisye twĩthe twona syana sya mũthemba ũũ, tũkalikĩlaa onetha no mwana individual, onetha no tũketha ndwasomethya syana ii kwa future ya Kenya. Athiani FM. Twĩ maũndũnĩ ma kĩsomo ũkambanĩ ũsu wa Kangundo, kĩvu wa kĩvalo kya Isinga, Lenny Kilonzo, e ngwatanĩo na anini make vamwe na atumĩa ma ndũa nĩmatwaĩĩsye mũsako wa kũĩkĩĩthya syana syonthe ila ivikĩtye ũkũũ wa kwambĩĩa